بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nobi sallallahu alaihi wasallame kiyamotor bout alamot ókkol zikir goijjé. Ér bútore Nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, إن من علامات الساعة أن يظهر الجهل ويرفع العلم. Elóm uri zaiboi, jahal zahir ói zaiboi. Ar uggwá hádisor mazé hoódde, ويقل العلم, elóm homi zaiboi. Tóile ar uggwá hádisor mazé ulama ókkol homi zaiboi. Tó ar uggwá hádisor mazé Buhári Córifor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam zikir gorédde, إن الله لا يرفع العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العلماء، ولكن بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤساء جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Buhári Córifor hádis. Torjuma óilde ki, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allah azza wa jalla elómore maincór sinattú kéciyaré no loi zaibói. Hoódde elómore Allah tuli félaibo de alem ókkolore wafat goríyaré. Hátta hoódde alem ókkol zettí niki no tákibo, yíanottu mazé maincé hoódde hodún, yáni elóm nai de, dini elóm, córi elóm nai de, ílla maincóre murubbi banaibo. Ítarattú masala ókkol fusár loibo, ítara juab dibo, golot solot, tará yó gumra ói zaiboi, tará yó gumra goríbo. Te hádis ibá sailé, añárar e októr mazé, zomana ibár mazé sailé, yáni ekkán ajib ekkán Nobi sallallahu alaihi wasallamor mujiza. Allah azza wa jalla añárar Nobire mujiza diyé de, nubuwotor sóiyi nobi de yián dolil. Ki hoilé, añára ehón sailé, elóm hoóde ibá, e zomana ibár mazé hásatan beci entecár. Tuñí kitabhána sailé bóra faiba. Kitab ókkolore hondilla goríyaré, sábaiyaré, hoto cúndor goríyaré nocor gorér, sáplai gorér. Ziyót yót kitab ókkol faiba, ziyót yót madrasa ókkol faiba, jamia ókkol faiba. Toi ar ehón netor mazé guli sailé duniyar kitab, zedún tuñí age kini no faro, tuáñttú ek zomanar mazé kitab kinto thiañ no accíl. Yáni bas endilla hodún, yáni añárar decór mazé dóro, endilla hodún madrasa accíl de, endilla Buhári Córif dóra mazé fuaindóre foráile ustade, gura madrasa biriyaré duwá Buhári Córif táibo. Uggwá muháddis sábe loile foráibolla, ar uggwá fuaindóttu ezzone foribó dite foribó. Aró 50 zon, 100 zon fuainde kitab sóke no deké. Endilla edde hodún zomana. Kitab kinibar emkan no accíl de, thiañ foicá loiyaré, endilla zaga loi, ottó loiyaré no de. Yá ehón sailé netor mazé gulile, kitabor nam lekí diyaré, sibi dile mottor, netottú bada. Belac, fori faro, labai faro. Kinar to no faro. Taki no bái. Hár kitab. Moónga moónga kitab zendilla age tamanna goijjílam de añára kitab ín sóke dekíbolla. Tók de kinibó, kinibar toufik nai. Ín zodi fora foille, foitto mone hoile, ínor kitabhána ókkolor hañsé zaiyaré gari bára diyaré fora fora dibo. Kitab uggwáre zodi tuáñttú fora fora dóile, fora fora dóile, hoddin gari bára diyaré kere gorí zaiyaré fora fora dibo. Éilla zomana guzori giyé alem ulama ókkolottu foran de maidde. Iyóttor mazé, niyóttor mazé gólile kitab ín bekkín faiba. Kitab ín bekkín faiba, fori fariba. Lekin hadirin, mustamiin, yián hoito saidde, Kitab forer né hó? Kitab ín forer né hó? Kitab ín mutala gorer né hó? Forer né hó, indi beci giyói. Jamia ókkol de edún farok goraiyaré moloi nelar, edún forer né hó nelar, bosóre bosóre házar házar nelar. Alem hoçé giyói, alem ulama hó, córiyot buzé de, córiyotor masala loi zuab di fare de, hó dahá kiyá no za? Tuáñra sailé ki fa de? Nobiye hoiyé de endilla. Jahal. Córiyotor elóm jahal. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé de, hoó de, ar uggwá hádisor mazé, "إن من علامات الساعة أن يظهر القلم ويرفع العلم." Hoó de kolom zaher óibo, kiyamotor alamotor mazé elóm uri zaibo. En óile yani lekóinna foróinna beci ói zaibo. Lekóinna foróinna beci óibo. Lekin elóm zibá niki Allaye saádde, zibá maincé faida laibo, íba homi zaibo. Subhanallah. Nobiye hoiyé de endilla. Onora só, uggwá nozor di dhalile, zodi ókkolor mazé akbaror mazé leké de manúic ókkol só, endilla mojlis ókkolor mazé dhoóñr murubbi bone de elómdar, fusár loile ki, ibáttu metrik fas asé, ibá hoó de L fas óiye, ibá hoó de jamiyar boro ustad, ibá endilla, ibá mastor, ibá dosana, naki no? Cúndor gorí dinor ekkán masala fusár loile, Kuran Córifor uggwá ayat fusár loile hoi no fare. Hoi no fare. 16 bosór, 10 bosór, 12 bosór, cóñçor tolóti umor haçai félaiye de fonnar mazé. Akérottú uggwá Kuran Córifor ayat fusár loile fori no fare. Eddúr to wakiya añárar uggwá ustade hoiyé de, ín elómdar maincór hotá hoódde. Ezzone Kuran Córif foredde kaf, ha, ya, ain, sad fori no fare de. Ar ezzone ha, mim, ain, sin, kaf fori no fare de. Ain, sin, kaf ore asak foredde. Ar hodúne, ar ezzone abasa wa tawalla Isa foredde. Ín awamor hotá hoódde no. Mutaallimor. Mutaallimor hotá hoódde. Edún fonna foijjó bóle hoór, tui edún fonna foijjó. Añára Kuran Córifor uggwá ayator maáni báñgi do na. En hoilé Kuran Córifor ayator maáni báñgi do na. Wallahi garib. Edún fonna foijjó, añára ekkán masala ekkán bayan gorí do na, hoi no fare. Masala hoi no fare. Uggwá añárar masalar mazé hádis bayan gorí do, nobiye ki hoiyé de hoi no fare. Na. Hédare nobiye ziyán hoiyé endilla. Toi yián beci ummotolla bóli hótara mamala. Yáni añárare endilla Allaye elómor niyamot di baade añára sóiyi elómman no loidde. Akku sakku fonna fori de, bekasóla fori de, no lagi de fori de añára. Naki no? No lagi de. Zindigi bosór félai diye Inglis forar mazé. Ki mastor boni giyé. Zindigi bosór Inglis forar mazé. Oinno zubanor kitab foitte foitte kuware mastor ói giyói. Akérottú musolmanor fua. Allah hoçé hoi no fare. Allah hoçé fusár loisé, kintu maincóttu, endilla elómdar maincóttu. Mastor sáb, tui macállah dhoóñr digiri faiyó. Injiniyar sáb, tui dhoóñr injiniyar boinno, edún fonna foijjó. Daktor sáb, tui edún, oi daktor boni faijjó, Allah tuáñre edún fonna faiyó, musolman óibo. Allah hoçé hoiyé. Allah hoçé hoiyé. Allah gom gorí dehá ki tuáñre. Allah hoçé fusár loile hoçé fottí zagar mazé asé. Tui Allah hoçé yián hoi no faros. Tore Yohúd, Nasara, Kiristan ekkore tore cúndor gorí dóro gorí tole munazara gorí tui kafer zaibi. Naki no? Allah fottí zaman mazé asé hoó de tui keéngorí hoó? Hodin dile fúinni de. Tui fúna musolman? Tui fúna musolman, te tui loi awam loi forok gorí awam bout gom. Awam ókkole hoó de Allah óre. Allah óre. Sobse bora Allah bazar honikka nai. Asman bekkún to aró óre. Arcót to óre. Te ítara fanda no hoó de to bout bála. Ítarar iman na fakka asé, tor iman na fakka nai. Tui edún mone no gorí asóle tui jahel. Allaré no sinós. Naki no? Allah hoó de, "أأمنتم من في السماء." Óre, asmanor Allah. "الرحمن على العرش استوى." Arcór uore. Te tui hoó de Allah fottí zaman mazé asé. Te Allah fottí zaman mazé tákile, en óile nafak zaman mazé táka foribo. Naki no? Nafak zagat táka foribo. Bura hánat táka foribo. Hammamot táka foribo. Hoó de añí no hoó, tui no hoó, tui no hoó, hoó, hoó. Tor mon to yián golot. Subhanallah, hás gorí e zomanar mazé, zomana ibá, ahér zomana ibár mazé kuffar ókkol, Yohúd Nasara ókkol musolmanoré endilla gorí hólak goré de cubahat loi, cubahat, cuba loi. Yián endilla honó hotá loi, dini masail loi. Becbák fuain, añárar fuain, becbák Arabor fuain, óte añárar fuain, musolmanor fuain, zini Yurupor decót, kaferor decót fonná foitto za, 10-12 kelas fori baade, fuain ine Kuran ó no zane cúndor gorí, hádis ó no zane cúndor gorí, akida tó saf no. Allah hoçé yián tó no zane hodún. Héndilla fuain dóre añára fonnár dike baár decór mazé eçé, e fuain ine ahérottú kafer boni aiyé de. Manúic tuáñra Allah biccác no ói hotá dhoór. Hoóidde ki hotá dhoór de tola. Ahérottú kafer boni aiyé de. Ói ite daktor boni de, ite injiniyar boni de, ite dhoór uggwá lidar boni de, kissú boni de, walakin kafer boni aiyé de. Keén kafer? Wallahi din hodibá uldha cíki aiyé de. Kafer ókkol uldha cíki aiyé de. Tarare uldha cíki aiyé de. Tuáñrar din yián sóiyi no hoó cíki aiyé de kafer ókkol. Etolla aksar fuainde zaiyóre eçé tarár halum golum cubahat ín loi, kintu aiyóre bedini boni aiyé de. Islam loi ducmoni goré de, musolman loi ducmoni goré de, Islam ore, yani, dun lorai goré, lorai goré de, becbák hontara hoiba no bái, zine kafer decór mazé fonná goré cítara. Musolmanor fuain. Kintu tará iman fakka gorí no za, elóm din sóhi ín loi no za, akida sóhi gorí no za. Kintu aiyóre falsafa, kafer ókkolor, mantik kafer ókkolor, tará endilla honó wasawis loi na. Zibá niki e zomanar mazé munafikin ókkol hoó, ilmaniya bóle hoó, liberaliya bóle hoó, Arob zubanor mazé, itarar zubanor mazé. Naam, fitna. Wallahi. Te noile, yá tuáñr musibot ki hon na bái? Añárar fuainde endilla net wagera sizinor mazé elóm ín faiyóre fore né? No fore. Gana funibo, bol kéla saibo, naki no? Noile kissa ókkol faltu faltu ín saibo. Gom ín, hádis, Kuran, kitab ín bekkún asé eçé de. Touhid, akida bekkún asé eçé. Naki no? Hádisor kitab bekkún asé, tofsir bekkún asé. Net wagera mazé. Walakin honikka no fore, beci hom. Ín fora no za. En óile e niyamotor sizin añárar loi ki ói giyói? Nekmot ói giyói. Azab ói giyói.